Dawqkawq garkawv maqsiq lawr, iqnan aqma cawq jeq maqtaq yamawr nya dae maqawr lawr. Ngaq jir ni sarkir Miqyaer guiqlanq jaceuq lafkhoer tiqkaq mawf mir-a lawr. Miqyaer-euq dawqma sarjax ngaq-euq daefzir-anr pyeuflar lof-awr, arlawq, ngaq-anr nae yamawr-eu jeq, arlawq, kamq, aqjeq sarkir kamq mawf mir-a, arlawq. Gar yawzaq-anr nae, arlawq, ngaq-anr baw-euq aqda nar shir-aq, arlawq, ngaq ha maqnoeq, ngaq ha maqnmr maqnoeq nya lar siq aqda shir-a lawr, aqda maqcawq jawr-aer arjir maq maqnoeq mawr nya nya, arlawq. Nar, nymrshaq nymr tiq ghaq lof-aer tov-aer lar, aqma arjir nae shaq tiqtiv maeq-aer lawr, ngamaf bae nymr bosav deuq-eu gharduq nar, uqduq tanqnymr ir, lafbuiq sanqbof dzawrnymr le laer ghae ghae lawr, khoerlof-aer shaqshaq-aer jawr-eu Dawrcoeni aernar nar, Miqyaer-anr zawr gaq-eu tiq ghaq le lawr. Miqyaer dawqcar car ngae maqaer, guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq kharjav nar ir le, arlawq, yawzaq-anr nae lawr. Nar aqjeq tiqjeq paq mrma ngaeq ma tmr ma laer ngeur nar, Miqyaer nuima tsaq mae laf-eu laer baeqte noeq lar nya. Miqyaer nuima tsaq mae laf-eu. Ngar smrkhof khof nar Miqyaer ngaq-anr dov hawlar, siqbuir lanma-anr ya ir mae laf laer, heu nuinoeq-eu anr-a, arlawq. Miqyaer-anr baeqte noeqkhof lar, arlawq. Ngaq nae shaqlaf-eu jeq laer ya aer nya lawr. Shaqlaf-eu jeq lafkhoer Miqyaer-euq dawqma sarjax aqdui mawrlar ma. Naqlor ma sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aertaq-euq ghae, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-eu gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq lawr. Nar ngar hawkhof-eu ngae tiqjawr, zaq-anr ngae daefzir khoer-aq, dawrcoeni ya aer nar, daefpuq nya paq-aer maqya. Arlawq, aerkhawf nya Miqyaer-anr mirtiv-anr sheuqdzeur naeqlaf-awr, bosav naeqlaf-awr nae, arlawq, nar nyiq tiv tiqtiv arciv par huiqlar ngae tiqjawr, sanqbof dzaw yamq-anr tsaq ngae, arlawq, sanqbof khawf ni ya dzaw mawr tiq ghaq ma aerkhawf nya, kuirkuir kavkav mae lawr, kawvsaf-anr kawvsiq laer dzaw-aq nar maqya dzaw ni ghaq naq naq-ir tiq ghaq nar, kawvsaf-anr dzaw-ir tiq ghaq nar, khoerlof-aer shaq-a, arlawq. Aerkhawf ni-aq, dzaw sawr-eu lafkhoer khawf ni-aq, heugar yaerdawq khof-anr gar, yaerbof parya dzaw jir, กรุงเทพ gar mae, มหาลัยคริสเตียน laer aer-eu, arlawq, BIT laer-eu yaerbof dzaw nymr gar khawf parya dzaw jir, arlawq. Heulof dzaw luf ngae yaq-anr khawf ni-aq, maqshaq-eu maqngeur ya. Shaq-eu zanq-eu jeq lafkhoer Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar ma laer mawrlar-eu naqba nyiq, arlawq. Naqba smr, arlawq, ngaq-euq daefzir lafkhoer kharjeq maqyaer noeqtsaev-awr nae pardanq dzaq-aer khawf ni-aq, gardzaq garkawv myaq-eu laer-a, myaq-eu laer-a, myaq-eu laer-a, arlawq, yawqha aqlaf-anr maqnyaef tsuif nya maqkuv nmr nyani, maqghae nya kurtiv-anr keuvni daefkeuv-euq, arlawq. Aerkhawf khoer-euq lafkhoer nae jir ni Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-awr, Miqyaer sheuqghae, Miqyaer bosav, Miqyaer guiqlanq bif-eu jeq myav-anr nae mawrlar mawrlar-aer, Miqyaer gar mr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma, arlawq. Iqnan keuvni ngar yawf nya luf mir-a, arlawq. Smr jeq tiqjeq nar, ngaqma aqda arlawq, ngaq paeq jeq garkawv ngar Miqyaer gar mr-eu lafkhoer dawrcoeni ya aer nar, pyur yawqgar yawq nae zalar khaeq maqjav. Tiqpaw-iq maqjav. Nar ngaqma ngaqda-anr cawba-eu ngaq ha maernmr, ardov aqnyir aqyuif laer khawf maqjawr, tirghaq-iq maqjawr. Arlawq, garkawv-anr tafler ngae aqbur garkawv dovlar nar aqbur-or laer tolef-eu taef mirnae lawr. Aqbur-or lov nga le, aqbur-or lov nga le. Ngaqnyir garkawv dovlar khawf ni aqyuif-or lov nga le. Khanqlanr mir-a nuima lafkhoer. Aerkhawf ngar tiqjeq janrluf-eu yawshuif yawdawr lafkhoer tiqjeq janrluf nar, Aqda Miqyaer-eu ngaq maqjan nya nya. Ngaq-anr tiqjeq maqghae nya nya laer Miqyaer anaeq ngae tiqjawr, khanqlanr tsoeq-aer dawqtawvluf Miqyaer lan byov naeq ma. Aqnymr ngaqma ngaqda khawf nya tsawrkhof khawvlar maeq-awr, aerkhawf ni nyiq-aq jawrshar dov-a. Nuisar of-a laqkhaq caer-aq, arlawq zaq baqdanae maqnoeq shaq nya laer heulof dzaq mae, arlawq ngaqma heugar oe jir ni laqkhaq caer caer-awr heu taef mir-a, arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laqkhaq jawr ma caer nya, arlawq iqnan keuvni ngaqma ngaqda khawf nya laqkhaq caer caer yadaef yajawr-eu nar, oekawv tiqkawv arlawq, ngaqli-euq garkawv, ngaqli arlawq ngar ngaqli teu ciqngaeq aqcawq-aer lawr bybyan lof ni heulof-aer aqnyir pilof-aer nae heulof-aer baw jir maqngeur arlawq. Aerkhawf nya khoer-euq garkawv yawqjav laf, khoer-euq lafkhoer Miqyaer bosav naeqlaf-eu jeq khawf mawrlar naqba tiq nar naqba nyiq nar, aqyawf autistic nga laer aqcawq heulof-aer kavmeu naeqlaf arlawq. Aqjeq mirnae nar nymr aqyawf khof teu dawq ngaeq nya larluf nga. Ngaeq nya larluf-awr aqdui ha nae ngaeq-awq ghovshaw nya, aqyawf yawf cawba nya lar, danqbae lar-euq baqda mirnae, ngar maqjanr nya-anr jeq lawr, ngar maqgaer kaq-aer nya-eu, ngaqli Mirnae pyeuf-eu ni pyeuf nga te, khoerjeq pyeuf nga te kur-aer laf nya, ngaq-anr tiqjeq maqjan nya. Aqma ma-anr nae aqyawf-anr gaq-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar caw nya-eu taef mae. Arlawq nar iqmae โรงเรียน paw nae jir ni, nawqni arjeq maqgar lar ngaq de. Kur nae ngaeq-eu dawq jir ni narhaq nya lar. Siq-ir khawf lavbav nya lar, aqjeq lavbav nya lar, ngar mirgar พัฒนา laer aerkhof laf ngae tiqjawr, heu Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax, Miqyaer-anr khar gaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nga laer Lormav sanqbof aertaq-euq khoer lawr, ngaq-anr tiqnan saq-ir tiqnan byacaevni mawrlar luf mirnae, nuikhanr shir nya arlawq khoertaef-aer maqngeur. Heugar yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu aqma nae shir-eu saqlaq lof arjeq arlawq, hawgar mrcawq yawqghaq navluf lawr. Ngar heugar yawf zifnya ni gharduq tiqtiv ghaq naeqlaf-eu mirnae khawf nya guiqlanq huiqma arlawq. Hawr-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq garbi sharcaw davlef mawf-eu tiqjeq lar beu. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer arlawq aqma khawf yama zaq-eu danzar khawf ya pyeuf laer ghae mirnae guiqlanq sharcaw mawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf